Shalom anak-anak muda. Di waktu yang baik ini saya coba ngebahas hal yang menarik, yaitu kata-kata yang wajib ada dalam hubungan. Dan harapan saya, apa yang coba saya bagikan ini dapat membantu dan memberkati teman-teman muda sehingga punya hubungan yang romantis, kuat, dan diberkati Tuhan. Nah, saya percaya harus ada sebuah kebiasaan dalam hubungan, kebiasaan yang baik, yang positif, yang dibangun sehingga hubungan itu bertumbuh. Tidak ada hubungan yang tiba-tiba bertumbuh. Semua ada kebiasaan yang dibangun. Nah, berikut ini saya coba ngebagi kebiasaan-kebiasaan yang harus kita lakukan, kata-kata yang wajib kita lakukan, ucapkan, supaya hubungan itu kuat dan bertumbuh. Nah, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan, yang pertama, kata ini sangat penting, yaitu I love you. Kata I love you ini adalah kata yang sangat penting. Saya banyak dapatin pernikahan-pernikahan muda, waktu mereka berpacaran, mereka sering bilang I love you. Tapi setelah mereka menikah, ini terkikis, bahkan hilang. Apalagi sampai punya 2-3 anak, ini sudah hampir jarang diucapkan. Saya sangat ajungin jempol atau sangat respect kepada hubungan ya, sampai udah punya beberapa anak, sampai punya cucu, tapi kalau tetap mengucapkan I love you, itu saya sangat respect dan ajungin jempol. Saya percaya ketika kita punya kebiasaan bilang I love you, maka ketika ada masalah, ketika ada kesalahpahaman, maka kebiasaan baik ini akan menolong kita untuk cepat meredah itu masalah. Bayangin waktu ada masalah, tiba-tiba kita bilang minta maaf ya, terus kita buat di terakhirnya I love you. Itu kan akan sangat menyentuh hati pasangan kita. So, kata ini wajib ada di dalam hubunganmu. Teman-teman yang mendengar ini, apakah engkau terbiasa mengucapkan I love you? Kalau engkau terbiasa, ini akan menjadi gaya hidup dalam berpacaran kalian dan di pernikahan kelak, supaya kuat, bertumbuh, dan diberkati. Nah, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan. Yang kedua, kata terima kasih. Ini kelihatannya simple, kelihatannya sederhana, tapi ini sebuah budaya yang bagus yang harus dimiliki dalam sebuah hubungan. Nah, waktu kita bilang terima kasih ketika kita dibantu oleh pasangan kita, ketika pasangan kita berikan masukan, maka waktu kita bilang terima kasih, itu sebagai tanda penghormatan atau penghargaan atas apa yang pasangan lakukan kepada kita. Dan jujur, ini akan buat dia senang. Karena siapa saja, termasuk pasangan kita, ketika kita bisa menghargai dia, maka ini akan membuat dia bahagia dan senang. So, belajarlah mengucapkan kata terima kasih. Sekalipun yang pasanganmu lakukan yang kelihatannya hal kecil, tetaplah berkata terima kasih. Ini akan membuat hubunganmu powerful, luar biasa. Nah, yang ketiga, kata-kata yang wajib dalam hubungan adalah minta tolong. Nah, ini penting banget. Jadi, kalau kita butuh sesuatu, butuh masukan, belajarlah berkata minta tolong bantuannya, minta tolong masukannya atau arahannya.
Nah, ketika kita minta tolong kepada pasangan kita, maka ini sebuah bahasa yang akan menyenangkan, baik bagi dia ataupun bagimu ataupun bagi orang lain yang memperhatikan hubungan kalian. Jadi kata minta tolong ini sangat penting dalam menjalin hubungan. Nah, kemudian kata-kata yang wajib ada dalam hubungan kalian adalah kata ini sangat penting, yaitu kata minta maaf. Saya banyak dapati hubungan-hubungan yang seharusnya belum berpacaran, artinya mereka masih kekanak-kanakan. Nah, masuknya kekanak-kanakan adalah egois, tidak mau memulai untuk minta maaf. Yang pacarnya si cowok nggak mau minta maaf, pacarnya si cewek juga nggak mau minta maaf, pacarnya cowok menunggu, ini juga menunggu, sama-sama menjaga ego. Akhirnya masalah yang ada tambah besar, masalah yang ruwet tak beruwet. Karena apa? Tidak mau mengucapkan kata minta maaf. Orang yang mudah mengucapkan kata minta maaf, saya percaya orang itu orang yang rendah hati. Hanya orang yang rendah hati yang bisa minta maaf. Orang sombong akan susah. Orang yang merasa hebat akan susah minta maaf. Ingat, kalau ini ada di dalam hubungan, yaitu minta maaf, maka percayalah, baik si pria, baik si wanita, keduanya akan menjadi sama-sama rendah hati. Nah, kalau sama-sama rendah hati, maka percayalah, masalah sebesar apapun akan mampu diselesaikan dan hubungan itu akan jadi kuat. Jadi belajarlah minta maaf. Sekalipun mungkin itu hanya kesalahpahaman, sekalipun itu mungkin bukan kamu yang lakukan, tapi belajarlah minta maaf. Belajarlah mendahului, memberikan penghormatan. Dan saya percaya hubungan yang model begini akan kuat dan diberkati. Nah, kemudian yang kelima, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan. Maka yang kelima adalah, cobalah katakan, aku mendukungmu setiap waktu. Nah, mendukung di sini tentu dalam hal yang positif. Nah, waktu kita mengucapkan ini kepada pasangan kita, kita berkata, aku akan mendukungmu setiap waktu, maka dia akan mendapatkan sebuah kenyamanan, maka dia akan mendapatkan sebuah kekuatan, yaitu dari kamunya, karena kamu berkata, aku akan mendukungmu. Nah, orang yang seperti ini akan jadi maksimal potensinya, akan menjadi maksimal seluruh karunianya. Karena apa? Pasangannya mendukung. Yang repot kalau tidak didukung. Nah, belajarlah menyampaikan ini, aku mendukungmu setiap waktu. Nah, kemudian yang keenam, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan. Maka yang keenam adalah kita berkata, jangan menyerah. Kalimat ini atau kata ini kelihatannya sederhana, tapi ini powerful banget. Ketika pasangan ada masalah, ketika hubungan ada tantangannya, kedua pasangan berkata, kita nggak boleh menyerah. Pasangan berkata, jangan menyerah. Itu seperti ada energi yang baru, seperti ada kekuatan yang baru. Dan jangan heran kalau hubunganmu akan berkemenangan, sebab di dalamnya ada kata-kata semangat yang diucapkan. So, teman-teman yang mendengarkan ini, belajarlah untuk memberikan semangat kepada pasanganmu. Belajarlah untuk berkata, jangan menyerah, jangan menyerah, jangan menyerah. Dan percayalah, kata-kata itu sangat powerful banget. Itu yang keenam. Nah, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan, yang ketujuh adalah kita berkata, tetaplah semangat. Nah, ini juga penting banget. Ada masa dalam hidup setiap orang akan mengalami titik-titik tertentu, titik-titik terendah dalam hidupnya, di mana dia butuh semangat, kata-kata semangat dari orang lain.
Nah, kalau hubungan kalian ada di titik ini, mungkin di titik terendah, ada masalah, butuh dukungan, maka disitulah pentingnya kita berkata tetap semangat. Tetap semangat. Itu hubungan itu akan kembali bangkit, akan kembali kuat dan berkemenangan. So, sudah berapa kali teman-teman mengucapkan tetap semangat sehari ini untuk pasanganmu? Itu penting banget, kebiasaan yang harus dibangun dalam sebuah hubungan. Nah, kemudian yang kedelapan, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan. Maka yang kedelapan adalah kita berkata Tuhan menyertai dan menolong kita. Ini keren banget. Artinya waktu kita ucapkan itu, kita sedang mengandalkan Tuhan. Kita sedang mengutamakan Tuhan ketika kita menyertakan Tuhan dalam hubungan kita, dalam hubungan teman-teman. So, biasakanlah mengucapkan ini, Tuhan menyertai kita, Tuhan menolong kita, sehingga kekuatan dari hubungan itu adalah penyertaan Tuhan. Ya, ingat, jangan buru-buru mencari manusia, jangan buru-buru mengenalkan manusia ketika ada masalah, tapi cobalah membangun kebiasaan, yaitu berkata Tuhan menyertai dan Tuhan menolong kita. Maka saya percaya pasanganmu yang mendengar ini, dia akan dikuatkan kembali, dia akan sukacita kembali, dan dia akan mengalami pertolongan dalam hubungan kalian. Nah, kemudian yang kesembilan, kata-kata yang wajib ada dalam hubungan, yaitu jangan lupa berdoa. Ini penting banget. Saya dengan pasangan saya bukan bilang saya lebih baik dari teman-teman atau saya lebih rohani dari yang lain, bukan. Tapi saya biasakan dengan pasangan saya, kalau kami tidak sempat doa bareng ya, atau karena kesibukan tersendiri ya, saya biasanya bilang jangan lupa berdoa. Tapi kami selalu usahakan doa bareng. Selalu kami usahakan. Dan puji Tuhan, hampir tiap hari kami doa bareng. Hanya kalau tidak sempat, mungkin dia ada kegiatan atau saya ada kegiatan, ya saya akan mengingatkan jangan lupa berdoa. Nah, kalau kita sampaikan ini kepada pasangan kita, maka pasangan kita akan berdoa. Maka pasangan kita akan mengetahui bahwa kita adalah pasangan yang memperhatikan kerohanian, memperhatikan hubungan ini di dalam Tuhan. Ya, so jangan lupa berdoa adalah kata yang penting. Dan yang terakhir, kata-kata yang wajib ada dalam berpacaran. Maka yang terakhir adalah jangan lupa mengucap syukur. Ini keren banget. Ya, jadi biasakanlah mengatakan kepada pasanganmu atau dalam hubungan kalian, biasakanlah mengucap syukur dan jangan lupa memperkatakan itu every day, every time, mengucapkan itu. Sebab ketika itu diucapkan, kamu akan jadi kuat, pasanganmu akan jadi kuat, hubunganmu akan jadi kuat, penuh dengan ucapan syukur. Dan di balik ucapan syukur ada mujizat Tuhan, di balik ucapan syukur ada blessing, berkat Tuhan. So, ini yang boleh saya bagikan teman-teman muda. Saya berdoa hubunganmu adalah hubungan yang memiliki kebiasaan yang baik, hubungan yang memiliki kata-kata yang membangun, menyejukkan, dan membuat hubungan itu jadi romantis, kuat, dan diberkati Tuhan. Pesan saya, ingatlah, bangunlah kebiasaan yang baik dalam hubunganmu, yaitu kata-kata yang wajib, kata-kata yang positif yang wajib ada dalam hubungan kalian. Ada 10 hal. Cobalah dan praktikkanlah. Saya berdoa engkau dan pasanganmu menjadi yang terbaik. Pesan saya, tetaplah semangat. Hari ini hari yang luar biasa, hari yang diberkati Tuhan, hari yang penuh dengan mujizat dan terobosan daripada Tuhan. God bless you.